Үтүө күнүнэн, күндү көрөөччүлэр! Төрөөбүт төрүт тыл сүрүн сүөгэй курдук сүрэҕи, быары сөрүүргэтэр. Күндэ. Тыл элбэх киһини умсары тарпыта. Бэл, оччо киһиэхэ куорсун анньыбыта. Тыл улуу тапталы, айылҕа кэрэтин киһилии толкуйга аан маҥнай көрбүтэ. Бэйэм хоһоммут. Эппэр ийэм үүтүн кытта иҥмит эбит быһыыта, кустук өҥнөөх кымыс сыттаах сахам мандаар саҥата. Кэмниин тэҥҥэ дьоммун кытта кэхтибэккэ сайыннын кымыс сыттаах кустук өҥнөөх сахам аптаах саҥата. Семен Данилов. Мин күүстээхпин төрөөбүт тылбынан, аалы көтөҕөр алгыспынан, өбүгэлэртэн силис тардан тыыннаах кэлбит үгэспинэн. Баһылай Босяк. Ханнык да кэмҥэ, ханна да буоллар, киэн тутун эн саха буоларгынан, сахалыы намыын саҥаҕынан, дууһаны күүркэтэр оһуокайынан. Уйбаан Мигалкин. Күндү доҕоттор, бүгүн биһиги республикабытыгар саха тылын суругун-бичигин төрүттээбит Семен Андреевич Новгородов төрөөбүт күнэ уонна Ийэ тыл күнэ. Бу бэлиэ күнүнэн эһигини бука барыгытын эҕэрдэлиибин. Уонна бүгүн студиябытыгар эһиги бар көрөргүт курдук оҕо аймаҕы үөрэтэр, оҕо аймах ытыктыыр, убаастыыр саха тылын уонна литературатын учууталлара тиийэн кэллилэр. Дьэ, күндү доҕоттор, ыалдьыттарбытын кытта билсиэҕиҥ. Ол курдук, Рустам Николаевич Каженкин Айыы кыһатыгар саха тылын уонна литературатын учуутала. Попова Анна Даниловна Дьокуускай куорат бастакы нүөмэрдээх оскуолатыгар саха тылын уонна литературатын учуутала. Малукова Людмила Федоровна Дьокуускай куорат 31 нүөмэрдээх оскуолатыгар саха тылын уонна литературатын учуутала. Заболоцкая Ульяна Васильевна Дьокуускай куорат Саха политехническай лицейин саха тылын уонна литературатын учуутала уонна Борисова Марианна Николаевна Дьокуускай куорат 26 оскуолатын саха тылын уонна литературатын учуутала. Дьэ, бу курдук бүгүн биһиэхэ эһи арааһыта бары даҕаны билэр учууталларгыт кэлэн олороллор. Онон күндү доҕоттор биһиги кэпсэтиибитин саҕалыыбыт. Биллэн турар мин учууталларга ыйытыктардаахпын. Онон дьэ эһиги эмиэ арааһа олус интэриэһиргээн көрөн олорор буолуохтааххыт. Онон дьэ бастакы ыйытыкпын биэрэбин. Саха тылын бу учууталларын түмэр. Биһиэхэ бу Улуу Туймаада хочотугар биллэн турар туох эрэ баара буолуо дии. Араас кыта учууталлар оттон бары түмсэннэр, саха тылын учууталлара тугу эрэ баһарар буолуохтааххыт. Марина Николаевна, эн билэриҥ буолуону? Баар буола буоллаҕа дии. Бу Дьокуускай куоракка биһиэхэҕэ 76 учуутал үлэлиир. Саха тыла тылын уонна литературатын, култууратын үөрэтэллэр. Биһиги дьэ бу үөрэхпит ис хоһоонун салгыы сайыннарар туһунан, оҕону сахалыы саҥардар туһугар дьэ элбэхтик сүбэлэһэн, араас тэрээһиннэри ыытан, методическай холбоһукпут үлэтин оннук ыытабыт. Наһаа хайда эрэ бэйэ-бэйэтигэр майгынныыр курдук. Тоҕо оннук буолуоҕай, а? Дьире. Рустам Николаевич, эн туох диэхиныгыный? Ото бу Марьяна Николаевна эппитин курдук Дьокуускай куорат метод холбоһуга бу саха тылын учууталларын кэннэ наһаа түмсүүлээх. Холобура, предмет элбэх буоллаҕа дии. Учууталыҥ эмиэ элбэх Дьокуускайга. Ол гынан баран биир саамай түмсүүлээх бу метод холбоһук диэн биһини өссө биирдэ бэлиэтээн тураллар үөрэх халалтата. Онон оттон түмсүүгэ сатар буолуохтаах дии саныыбын мин. Биһи тэрээһиннэрбит майгынныыллар итиэннэ Дьокуускай куорат били куорат эйгэтэ буоллаҕа дии. Инньэ гынан итиннэ бу оҕону бэйэтин төрөөбүт тылыгар, төрөөбүт тылын нөҥүө бэйэтин дьэ ол Кутун-сүрүн бөҕөргөтөрүгэр, айылҕатыгар чугас буоларыгар, сиригэр дойдутугар чугас буоларыгар биир хаамай бастакы хитим отто биһиги буолабыт быһыылаах диэн отто мин хаста сыл үлэлээн бараммын иннэ диэн түмүккэ кэллим. Онно онно бу төһүү буолар дэ ол түмсүүбүт буолуохтаах диэн саныыбын. Өссө ким эбэн биэриэн баҕарар итиннэ? Мин, мин саныырбар буоллаҕына, тыаттан билигин наһаа элбэх саха көһөн кэллэ. Онон саха норуотун үксэ эмиэ манна олорор диэтэхпитинэ сыспатым буолуо. Тоҕо диэтэргин, бу көһөн кэлиигэ сүрдээх элбэх саха куттаах оҕо кэллэҕэ дии. Онон биһиги төрөппүттэр, учууталлар, общественность, учууталлар бары бииргэ бу сахабыт оҕотун сахалыы эйгэлээх гынарбыт улахан сорук биһигиттэн улахан тутулуктаах дии саныыбын. Ону биһиги методическай холбоһукпут ону барытын иһин көрөн, истэн, үөрэтэн олоххо киллэрэр дии саныыбын. Иккис боппуруоһум буоллаҕына, доҕоттор, миэнэ маннык биллэн турар, тыа сиригэр тылы үөрэтэр арыычча чэпчэки диэххэ сөп эбитэ дуу? Буолуо. Тоҕо диэтэххэ, оттон түөлбэлээн ин биир саха омуга сахалыы хаҥарар дьоннор олороллор. То Дьокуускай куоракка бу тылы үөрэтии уратыта туохханый, хайдаҕый? Ол туһунан дьэ баһаалыста билигин кэпсэтиэ Людмила Федоровна. Мин 31 нөмердээх оскуолаҕа отуттан тахха үлэлээтим. Бу нуучча оскуолата. Бастаан нуучча оҕото үрдээх элбэх этэ. Билигин буоллаҕына үксэ саха оҕото. Үөрүөх иһин саха кылааһа саха кылааһыгар үөрэммит да оҕолор оскуолаҕа үөрэ сылдьаннар үчүгэй баҕайытык сахалыы кэпсэтэллэр бэйэлэрэ. Кылааспыт аҕыйах, ону биһиги кыайан быһаарбаппыт. Биир параллель баар тохсус кылааска дылы. Ол гынан баран кыахпыт тиийэринэн үлэлии сатыыбыт, барыга бары кыттабыт, элбэх этиһиилээхпит. Итиннэ ким өссө эбэн этиэтэй? Мария Николаевна. Мин бастаан кэлэрбэр Дьокуускай куоракка баара суоҕа үс түөрт эрэ оскуола баар этэ сахалыы үөрэтэр, сахалыы тыыннаах оскуола. Бу билиҥҥи туругунан ылан көрдөххө, биһиэхэҕэ Дьокуускай куоракка нуучча да оскуолатыгар саха кылааһа аһыллан үлэлии турара олус үчүгэй, биһигини наһаа үөрдэр. Онно биллэн турар биһиги учууталларбыт улахан өҥөлөөхтөр диэн этиэхпитин наада уонна биһиги салайааччыларбыт биһиги бэйэбит өрөттөн үлэлээбэппит ээ биһигини салайар дьоннор бааллар үөрэх управлениетын иһинэн үөрэҕи сайыннарар отдел салайааччыта Ульяна Гаврильевна Сыроватская уонна биһиги салайааччыбыт начальникпыт Семенов Алексей Климентьевич эмиэ сахалыы куттаах сүрдээх киһи буолан бу саха тылын сайдыытыгар аха саха тылын сайыннарыытыгар кини олох күүскэ туруулаһан туран үлэлэһэр биһини кытта диэн этэбит. Ону дьэ бу саха тылын биһиги тылын уонна култууратын үс хайысхалаахтык үөрэтэбит. Саха тылын уонна литературатын саха кылааһыгар үөрэтии диэн, саха тылын биридимиэт быһыытынан үөрэтии диэн, уонна саха тылын кэпсэтии туһугар уонна олохтоох омуктар култуураларын үөрэтии диэн эмиэ туспа хайысха баар. Онон була бу ураты боҕо буоллаҕа дии. Саха оскуолатыгар үлэлээһин диэн олох атын хайысхалаах, олох сахалыы тыыннаах оҕолор, төрөппүттэр даҕаны олох өрө күүрэн тураннар, онно дьэ сүүрэ-көтө сылдьаннар көмөлөһөллөр, хайыылар. Онтон бу нуучча оскуолатыгар саха оҕолоро эмиэ баҕаран туран үөрэнэллэр. Саха оҕолоро ол гынан баран сахалыы билбэт саха оҕотун үөрэтэр олус уустук. Ол оннугар саха тылын үөрэтиэн баҕалаах нуучча оҕолоро эмиэ баар буолаллар. Олус үчүгэйдик үөрэтэллэр. Онтон олох түргэнник ылыналлар уонна наһаа баҕалаах баҕаран туран үөрэтэллэр. Дьэ бу наһаа интэриэһинэй. Бу туһунан биһи халгыы өссө кэпсэтиэхпит. Өссө ким итиннэ эбэн этиэн баҕарарый? Сахалыы тыын бастатан туран дьиэ кэргэнтэн саҕаланара буолуо дии саныыбын. Онно мин дьолго сахалыы тыыннаах, сахалыы куттаах оскуолаҕа үлэлиибин. Бу оскуола 1978 сыллаахха Сайсары күөлгэ тутуллан, аар-саарга аатыран саха биир бастыҥ оскуолата диэтэхпитинэ сыыспаппыт буолуо дии. Бу оскуоланы Николай Аллааҕыскай арыйтарбыта. Онтон сахалыы тыыны, сахалыы куту-сүрү мин аҕам Баһылай Иванович Буоһукап, Баһылай Босяк бу оскуолаҕа иҥэрбитэ. Онтон салгыы ситимин быспакка сахалыы ааппытын сүгэн илдьэ сылдьабыт диэн олус үөрэбин. Наһаа үчүгэй интэриэһинэй кырдьык даҕаны Василий Босяк бэйэтэ төрөппүт кыыһа бүгүн биһи биэриибитигэр бу Ульяна Васильевна кэлэн олороро олох билиэ дии саныыбын бу күҥҥэ. Кырдьык даҕаны Василий Босягы биһи бука бары билэбит. Ол курдук студенныы да сылдьан киниэхэ уруогар тиийэн, онтон кэлин бу биһиги бу телевидение, саха телевидениета сүрдээх элбэхтэ бу саха оскуолата оскуолалара кылаастара арыллыытыгар уонна саха культуратын үөрэтиигэ кини бастакы олох хардыылары оҥорбут олох биир энтузиаст учуутал быһыытынан биллэр уонна онно дьэ биһи кинини кытта бииргэ үлэлэһэн уруок бөҕөтүн устан сүрдээх үчүгэйдик ону норуокка эһэргэ көрдөрөн уонна Василий Иванович бэйэтэ ону баҕаран туран кырдьык даҕаны бу куорат оскуолатыгар сахалыы кластер баар буолуохтаахтар уонна бу саха оҕолоро бэйэлэрин тылларынан үөрэтэллэрин олох туруорсубут биир сүрдээх активнай диэххэ наада уонна буоллаҕына кырдьык даҕаны бэйэтин сүдү кылаатын киллэрбит киһи буолар. Кини быйыл 75 сааһын туолара наһаа үөрүүлээх. Дьэ, Ити курдук сүрдээх бүгүн интэриэһинэй кэпсэтиэ күндү доҕоттор кэтэһэр. Манна буоллаҕына уопсайынан туох ситимниирий? Биллэн турар тыл ситимниир буоллаҕа. Дьоннук батта доҕоттор. Тыл ситимниир. Бу төрөөбүт тыл кырдьык этэргэ дылы кини күндү, кини киһиэхэ тиийэр, кимиэхэ барытыгар тиийэрин төрөөбүт тылгынан сайа саҥардаххына, эн дууһаҕын, сүрэххин били таарыйан, кылын таарыйан, эн кырдьык даҕаны өйдөөбөтөххүн өйдүөн, санаабатаххын саныан, Уонна кырдьык даҕаны ол холобура баҕаран тураҥҥын эн туохтуоҥ ситиһиэҥ баҕарбыккын ситиһиэҥ диэн этиллэрэ кырдьык оннук. Онон бу төрөөбүт тылы үөрэтии, төрөөбүт тылы баҕаран туран уонна культураны бу төрөөбүт норуотун культуратын билии бу хаамай биһиги иэспит бу күн сиригэр кэлэн бараммыт бэйэбит саха буолан омук быһыытынан төрөөн биһи уратыбыт буолар ону биһи хайаан даҕаны билиэхтээхпит дии. Туох диэн баҕарабын дьэ бу эһиги Билигин олох үлэлии-хамсыы, үрдэх айымньылаахтык учууталлар буолаҕыт. Специалистар холобура билигин бэлэмнэрэ, кинилэр бу оскуолаҕа кэлиилэрэ хайдаҕый холобура эһиги төһө бэлэмнээх учууталлар кэлэллэрий? Марьяна Николаевна. Оттон биллэн турар, эдэр дьоннор үлэлииргэ баҕалаах, өрө күүрэн туран үлэлиир эдэр ыччаттар кэлэллэр. Холобура бу биһи Рустам Николаевич хас сыллаах кэлбиккиний, дьонно хаҥалыы тыыны киллэрэр, саҥа сүүрээни киллэрэр оҕолор кэлэллэр буоллаҕа. Уонна биһиэхэҕэ бэйэбитигэр уонна олус айымньылаахтык үлэлиир учууталлар бары да кэриэтэ олус айымньылаахтык үлэлииллэр. Мин үлэтин кыайбат учуутал диэни билбэппин. Бары төрөөбүт тылларын оҕолорго, оҕолоругар, үөрэтэр оҕолоругар тиэрдэр туһугар, ону үөрэтэр туһугар, ону сахалыы өйү-санааны, сахалыы тыыны, үгэһи биллэрэр туһугар үлэлэһэ, күн аайы үлэлэһэн сыраларын биэрэ сылдьаллар диэн этиэхпин. Руслан Николаевич, не туга тиҥэтэ эн холобур тээйи кыһатыгар бэйэн опукуттан көрдөххүнэ хайдаҕа итиннэ? Отон туох буоллаҕа дии. Биһиэхэ эйгэтин тэрийэ сатыыллар таһымга барытыгар. Ити улахан оннооҕор били 15 томнаах тылдьыппытын да оҥорбуттара. Ити омук аайы суох көстүө. Биһиэхэ холобура улахан дьолбутугар хаһан эрэ холобура ити политсыылка кэлбит поляк учуонайдара, бэйэбит учуонайдарбыт, онтон университет иҥин баар буолан, ити инник көстүү баар буолан били эйгэтэ салгыы хайдан барар буоллаҕа дии. Ол иһин бу ону сөпкө туһанар уонна ол чахчы көдьүүстээх буоларын курдук гына хасыҥҥыбыт бу саха тылын харсыҥҥыта диэн ким эмэ бу билигин хаҥардыы үөрэнэ сылдьар оҕолортон ханаарай диэн ото биһи онно кыһаллар буоллахпыт дии. Күн-түүн онно ол ханааттан бу 2005 сыллаахха ровно 15 сыл анараа өттүгэр Айыы кыһата оскуола диэн баар буоллун диэн төрөппүттэр туруорсууларын бу туох баар оччолорго министр Федосия Васильевна үөрэх отделыгар олорор Евсека Евдокия Ивановна онтон да атын элбэх дьоннор өйөөннөр бу халалтаҕа олорор дьоннор Айыы кыһата диэн баар буолан хаалар түмсүү. Онтон ону дьэ билигин бу билиҥҥи халалта өйөөн Айсен Сергеевич, Егор Афанасьевич өйөөннөр ити туох толох уон тыһыынча квадраттаах кырыһыбай да кырыһыбай дыбарыас дьиэдэн дьэтэн таһаараллар. Дьэ ити быйыл эмиэ юбилейэ Айыы кыһата. Бат хүрбэ алты школа эмиэ юбилейэ быйыл. Онон бу бүгүн манна биһиэхэ юбилейдаах оскуола учууталлара кэлэн олороллор. Биһиги эмиэ быйыл сүүс сааспытын туолабыт, маҥнайгы нүөмэрдээх орто оскуола. Кырдьык даҕаны. Ол иһин ити үлэбит-хамнаспыт эмиэ күстээхтик бара турар. Ол үөрэнээччилэрбит биһэн түөрт бырыһыаннара туохха бу муниципальнай олимпиадаҕа элбэх предмекка тугу көрдөрдүбүт? Үчүгэй көрдөрүүнү уонна республикаҕа аастыбыт. Онон онно эмиэ салгыы бэлэмнэнэ сылдьабыт. Онно ити инникигэ хардыыга өссө политехническай эмиэ НПК-ҕа кыттаммыт иҥин холобура мин кыыһым Тихонова Сильвия Москваҕа барар путевка туттубут бастааммыт. Ой, эҕэрдэ буоллун эйиэхэ. Наһаа үчүгэй сонуннар. Өссө даҕаны оттон сонун баар буолан иһэ бу кэпсэтиибит аһыллан, арыллан истэҕин аайы. Дьэ, күндү доҕоттор, бүгүн бу учууталлары бу маннык көннөрү кэпсэтэрэ ыҥырбатыбыт биһиги. Бу манна кэлбит учууталлар бука бары бэйэлэрэ үрдээх мындыр дьоннор уонна кыдьык даҕаны оҕо аймах сөбүлээбит, төрөппүттэр убаастаабыт, тоҕо диэтэххэ кинилэр олох дьикти бэйэлэрин билиилэрин бу арыйан оҕолорго төрөөбүт тылларынан умсугутар туох дьикти ньымалаахтар эбиттэрий диэммин бүгүн кинилэри көрдөспүтүм дьэ баһаалыста онтуоҕатын кэпсии кэлиҥ диэн биһиги манна билигин дьэ хайда эрэ туох курдук буолуохайын кыратык эмиэ уруок курдук буолар курдук эмиэ даҕаны куруһуок аха дьэ баһаалыста ким тугу сатыырын билигин эһиэхэ биһиэхэ эрэ буолбатах, студия эрэ буолбатах күндү доҕоттор, эһиэхэ көрөөччүлэргэ кэпсиэхтэр. Онон дьэ болҕойон көрүҥ баһаалыста. Руслан Николаевич саҕалыыр. Чаһаҕалыаҕыҥ. Биһиэхэ Айыы кыһатыгар дьарык диэн ааттанар. Оҕолору кытта тэҥҥэ дьарыктанан. Бу ити саха тылын кэскилин, харсыҥҥытын туһунан кэпсэтэбит. Ол иһин бүгүн мин бу биики бырайыактар бу саха сиригэр үс бырайыак үлэлиир. Википедия диэн ото киэҥ билии ити тугун энциклопедиятын бука диэн билэргит буолуо. Онтон ону таһынан бу Викитиэкэ диэн ол аата онно баар били суруйааччылар айымньылара, хоһоон кэпсээн араас элбэх баар. Ол ону эмиэ билэргит буолуо. Ону таһынан үһүс бырайыак Биики домох диэн киирбитэ. 2018 сыллаахха ону барытын иилээн-саҕалаан оҥорбут киһи Ньукулай Николаевич Павлов Халан диэн киһи. Ону кинини эмиэ ити истээччилэр, көрөөччүлэр билэр буолуохтаахтар. Дьэ онон бу экраммытыгар көстүбүт. Экраммытыгар буоллаҕына бу ханнык баҕарар көрдүүр ситимҥэ биики домох диэн мин суруйабын. Мин буолла бүгүн эһиэхэ хайдах гынан биики домоххо баар ыстатыйаҕа эбии материал угуохха сөбүн диэн ону көрдөрөбүт. Бу миэхэ тахсан кэллэ, манныгы киирбэппин, бу Википедия иһигэр баар биики домох туһунан ыстатыйа. Ол иһин бу иккиспин баттыыбын. Иккис тахсан кэлбит көрдөрүүбүн. Бу манна дьэ бу биики домох биһиги сүрүн сирэйигэр киирэн кэллибит. Уонна буоллар манна бу үөһээ өттүгэр биһиэхэ биики домох иһигэр көрдөөһүн диэн бу кыра түннүк баар. Бу иһигэр буоллаҕына, бүгүн та Баһылай Иванович туһунан кэпсэттибит. Басяк туһунан, Баһылай Басяктыын эмиэ кини сааһыран пенсияҕа олорор кэмигэр алтыһан ааспыппыт тыл билии конференцияҕа. Онон дьэ Басяк ханнык этиилэрэ баалларый диэн көрүөҕүҥ. Бу инник баттаатаххына миэхэ киниэхэ сыһыаннаах маннык барыта тахсан кэлэр. Аны көрүҥ икки араас ыстатыйа баар эбит. Василий Босяк диэн нууччалыы уһуруллуу уонна Баһылай Босяк диэн сахалыы уһуруллуулаах. Биһи бастакытын арыйабыт. Бу маннык гыннахпытына биһиэхэ киниэхэ үс этиитин укпуттар. Нууччалыы цитата диэн ааттыыбыт. Эбэн биэрэр буоллахпына мин бу үөһэ устуруокаларын туһанабын. Ааҕыы, уларыт уонна устуоруйатын көрүү диэни. Маны уларыт диэни баттыыбын. Манна сороҕун дьоннор халлааччылар атын сири баттаам иһэммин тугар алдьатарым буолуо диэн олох оннук буолбатах. Туох да хүндээх борустуой. Бу маны мин хаамый судургутук буддук гынабын. Ньымата элбэх биллэн турар. Аха, бу буддук гынным. Барытын бэлиэтээтим. Аха, бу маннык копировать диэн устан ылабын диэни оҥордум. Строка таһардым киниэхэ уонна манна ставить диэни баттыыбын. Ону да копировать ставить диэн бу киһи барыта сатыыр ньымата дии саныыбын. Уонна дьэ киниэхэ хаҥа туох цитататын угабын. Мин киниэхэ биир хаамай билэр цитатам туох диэн этэ. Манна хақалы шериппитин турарабыт. Сүгүрүйэбин икки күүскэ. Икки точка тылга уонна тапталга диэн. Дьэ, маны ааптар буоллаҕына Баһылай Босяк диэн Барытын бүчөй баайты көннөрөн биэрэбит. Сөп. Уонна бу строкабытын үчүгэйдик оҥоро. Аны харбахтыыр буоллахытына маннык гынаҕыт. Аллараа өттүгэр биһиэхэ бу үлэлиир туох баар үстүрүмүөмү бүтүннүү киирэ сылдьар. Бу аллараатын да туһаныаххытын сөп, эбэтэр мин курдук ити копиялаан эмиэ туруоруоххутун сөп. Уларытыах иннинэ көрүү диэн баар. Маны баттаатахпына миэхэ ыстатыйам ити бигэргэт диэни баттаатахпына хайдах тахсыаҕын көрдөрөр. Бу ити укпут ыстатыйабыт сытаатабыт аллараа өттүгэр тахсан кэллэ. Мин ини сөп дии саныыбын, оччоҕуна аллараа эмиэ түһэммин бигэргэт диэни баттаатым. Бүттэ, биһиги бу ыстатыйаны ситэрэн биэрдибит. Маны таһынан бу көрдөөһүҥҥэ эһиги көрдөөбүт киһигит эбэтэр көстүүгүт, холобура манна сомоҕо домохтор үс хоһооннор эмиэ бааллар буоллаҕа дии. Кинилэр теманан арахса сылдьаллар. Ону суох буоллаҕына бэйэҕит эбэн биэриэххитин сөп. Наһаа үчүгэй. Олох кырдьык олох киһиэхэ били көмөлтөө даҕаны уонна уопсайынан билбэккин билэн итиннэ киирдин даҕаны туохтуоххун сөп дии. Оннук буоллаҕа. Тугу барытын оҥоруоххун сөп эбит. Үрдээх үчүгэй сатабыл эбит. Аха, бүгүнтэн ыла дьэ биһиги туһаныахпыт да буолла, хорох-хорохтор хаҥа көрдүбүт бытта. Онон махтал буолуохтун Рустам Николаевичка. Сөп, халгыы күндү доҕоттор, дьэ, эһи бары билэҕит, Олимпиада диэн баар. Ол хаамай долгутуулаах, биһи оҕолорбутун дьэ хайдах Олимпиада бэлэмниибит, хайдах оҕолорбут Олимпиада кытталлар диэн наһаа долгуйабыт дии. Дьэ, ол туһунан бүгүн биһиэхэ Анна Даниловна кэпсиэҕэ. Кини сатабыла билигин. Төрөөбүт тылы баһылааһын бу киһи олоҕор сүрдээх улахан суолталаах. Төрөөбүт тылын билэр эрэ буоллахпытына салгыы сайдар суолга тиксэбит. Биһиги улуу киһибит Авсентий Егорович Мординов Саха государственнай университетын ректора этэн турар. Бу норуот олоҕун уонна культуратын үрдээһинэ бу тылы билиигэ сытар диэн. Тылы билбэт норуот инникитэ суох диэн. Онон саха тылын, төрөөбүт тылбытын бука бары хайаан даҕаны билиэхтээхпит. Мин маҥнайгы нүөмэрдээх орто оскуолаҕа үлэлиирбэр сүрүн болҕомтобун олимпиадаларга уурабын. Тоҕо диэтэргин, биһиги Таатта гимназиятыгар урут үлэлиир эрдэхпинэ, бука бары учууталлар түмсэ түһэбит даҕаны бу оҕолору олимпиадаҕа бэлэмниир этибит. Саха тылыгар, саха литературатыгар, төрүт культураҕа. Онтон 1998 сылтан бастакы Олимпиадаҕа ситиһиилэммиппит республикаҕа оҕолору тиһигин быспакка дьарыктаан оҕолорбутун Олимпиадаҕа бэлэмниибит. Ол курдук биһиги каникул хас биирдии каникулга бары күһүҥҥү каникул буоллун, кыһыҥҥы каникул, сааскы каникул уонна сайын дьэ Таатта туох баар кэрэ сирдэринэн оҕолору илдьэ лааҕырга дьаһыдьаммыт олорбут сирдэринэн үөрэтэбит, тутан көрөн, этэргэ дылы көрөннөр, истэннэр бэйэлэрэ билэллэр, көрөллөр. Билигин көрдөрүөхпүт эрэ, Стан Николаевич. Ол курдук бу научнай-практическай конференцияҕа кыттыыларбыт Улан-Удэҕэ кыттыбыппыт, Москваҕа ити Тихонова Сильвия Билигин ити дакылаатын улаатыннараммыт «Традиционное жилище тюркских народов на примере якутской урасы и киргизской юрты» диэн быйыл эмиэ бастааммыт ити Москваҕа, НПК-ҕа барыахтаахпыт бу күннэргэ. 15 чыһылаҕа докумуоммутун ыытыахтаахпыт уонна кулун тутар ыйга Москваҕа көтүөхтээхпит. Бу кыраайы үөрэтии чинчийии, ытык өйдөбүллэр төрөөбүт дойду, искусство, Бу биһиги оҕолорбут куоракка буолар туох баар тэрээһиннэргэ барытыгар куорат эйгэтэ наһаа үчүгэй дии саныыбын мин холобура удьуор тыыныгар уһуйан суруйааччы оҕо уонна айымньы Ойуунускай аатынан драматическай театр литературнай музейга ааҕыы урана бырайыакка билигин биһиги Ил Түмэҥҥэ тинар хоһоон ааҕааччылар оҕолорум уонна литературнай музейга кыттабыт ийэ тылы билии диэҥҥэ. Анна Даниловна, оттон ти Олимпиада оҕону бэлэмниир ньымата. Ньымата, Сүрүн дьэ. аа холобура хайдах бэлэмниигин? Холобура оҕо Олимпиадаттан куттанар буоллаа дии. Дьиин дьин дьиҥинэн хэптэтэ билэрин билэр гынан баран, онно олох бэлэмнээх киһи кэлэ. Хайдах бэлэмнээх буолуохтаах? Оҕо буоллаҕына куттаныа суохтаах. Мин киниэхэ холобура нууччалыы эттэххэ ситуация успеха диэн баар. Күлүм түгэн диэн. Аны бу саха тылын нэдиэлэтэ ыытарбытыгар, декада ыытарбытыгар биһи эбэһээт ким баҕалааҕы барытын кытыннарабыт. Кыайдын да кыайбатын, хоһоон ааҕар, чабырҕах, үгэ, олимпиадаҕа кыттар баҕалаах оҕону барытын кытыннарабыт. Уонна бу оҕоҕо хайаан даҕаны туох номинация биэрэбит сөп. Ону хайгыыбыт хайаан. Хайгыыбыт хайаан даҕаны сөп. Уонна киниэхэ номинация туттарабыт. Бу уонна оччоҕуна оҕо үөрэ түһэр, мин дьарыктаныһыкпын ээ. Бүгүн холобура биһиги хасыд 11 чааска Олоҥхо олимпиадатын кытынныбыт. Онтон онно биһи оскуолаттан сүрбэттэн тахха оҕо кытынна. Бу манна кэлиэхпит иннинэ. Оҕо маннык тылын баайы хайдарыгар үлэлэһэ сатыыбыт. Онно дьэ сомоҕо домох диэн мин эһиэхэ билигин оонньуу ыытыаҕым. Мин тыллары этиэм, ону эһиги сомоҕо домоҕунан уларытан этэҕит. Куттаммыт. Кутуйах киинин кэҥэппит. Уйатыгар уу киирбит. Уйатыгар уу киирбит. Куотта. Тилээ хараарда. Элэс кынна. Элэс кынна диэхпит атаҕын Атахха тилэҕэ биллэрбит. хараарда. Атахха биллэрдэ. Кыыһырда. Дьибин уоһуйда. Сөп. Өссө? Хаан улаханнык кыыһырбыт буоллаҕын. Иһигэр булас мустах кирбит. Вот, аха, уордайса, иһэ хайдаһыста диэччилэр. Абааһыта киирдэ диэн этэллэр. Элбэх этинник этэ. Түргэнник. Буута быстарынан. Хөп, өссө? Ох курдук. Вот, хайдах сүрөр өссө? Элестеден. Муң. Буута быстарынан. Буута быстарынан. Муҥ крайынан. Муҥ крайынан. Сөбүлээбэт. Иэдэс биэрэр. Иэдэс биэрэр. Өлбүтү тилиннэрэр. Туох баарый олоҥхолорго? Өлбүт мөҥ уута. Мат. Сымыйаччы киһини туох дииллэрий? Уоха хараарбыт. Өссө? Уу диэбитэ хаар, хаар диэбитэ уу. Хөп. Олус дьүдьэйбит киһини. Уҥуох тирии хаалбыт. Уҥуох, уҥуохтаах тириитэ хаалбыт. Сөп. Таптаабытынан албынныыр. Тыла мүөттээх. Тыла мүөттээх. Сөп. Өссө? Отуойка олордубут. Сөп. Эрбэҕин үрдүгэр биэстэ эргитэригин. Эрбэҕин үрдүгэр сэттэтэ эргитэр, молодец. Сөп, итинник дьэ эһигини мин эмиэ олимпиадаҕа кыратык боруобалаан көрдүм. Дьэ, олус үчүгэй Анна Эһи олимпиадник буолуохуккут. Буолар эбиппит. Дьарыктанаҕыт. Дьэ, бэт, олох хадыскыырга барыахпыт. Ханнык олимпиада буолар? Олимпиада элбэх. Дьире, халгы ким билиһиннэрери? Саамай сатабылым диэн бу оскуола кэлиэхпиттэн испэктээкил туруорутун уонна хоһоонноохто ааҕынан дьарыктаммытым. Ону мин хомойуох иһин флешка аҥын уктан ким ол кыайыыларбын, ол ситиһиилэрбин аҕалбатаҕым. Дьиҥинэн элбэх. Икки артыыстаахпын, профессиональнай Тамара Обутова диэн Саха театрыгар уонна Лена Аленова диэн Олоҥхо театрыгар сааккалаһар үөрэммит кыргыттар иккиэн. артыыстар диэн. Аха, уонна биир уолум буоллаана, уолун дьаҕа культура институтугар үөрэнэ сылдьар. Биир уолбунаан 11 класс оҕотунаан бу 15 дьылаҕа кыттыахтаахпыт семинарга Кыһыл ойууну оонньуур Иннокентий Горохов диэн. Биир наһаа талааннаах Артем Соловьев диэн оҕом буоллаҕына туохха лицейгэ көһөн хаалбыта. Ол да буоллар лицейгэ көстөр даҕаны кини бу мин руководителим халайааччы бу Людмила Федоровна диэн кыттан гран-при буолбут ити Семен Данилов ааҕылар быта онно эми кыратык эһитин кытары эмиэ үлэлиэхпин баҕарабын. Мин ол бу хоһоон буолбутун бэҕэһээ саха тылын туһунан хайда эрэ хатамматах хоһоон автора биллибэт, баһаалыста ону көннөрөргүт буоллар. Үһүс строфата олох хатан титтин кылан көтүн түспүт курдук. Диир Руслан Николаевич. Оҕо да улахан киһи дуу диэххин. Улахан киһи урбут быһыылаах. Айылҕата кэрэтэ диэн да? Аха, те олох атын иттен кэлбит курдук. Айар тутар аартыга айыы сирин оҕото айгы сигили анала. Дьаман хайдыклар төххө хөп оҥорукка хөбүтүн да? Аха. Үһүс куплет. Так, дьэрэ күндү көрөөччүлэрбит эһиэми толкуйдаан эрэ айылҕата кэрэтэ, айар тутар аартыга, айыы сирин оҕото, айгы сигили анала. Маны хайдах хөпкө уларытабытый? Саха тылыгар сыһыннан. Хоһоммут ата саха тыла диэне. Те басатан туран биир даҕаны сурук бэлиэтэ суох. Бу ньыма быһыытынан аҕыйах киһи суруйааччы туттар гынан баран сүрүннээн биһиэхэ саха тылын сокуонунан сурук бэлиэтин туттуохха наада. Холобура, суруйар киһи аатын маннык хайыыр гына тугу этээри гыммытын тиэрдэр гына сурук бэлиэтэ турара ордук диэн ити бастакыта. Иккиһинэн буоллаҕына, отон мин бэйэм мен суруйар киһи буоларым быһыытынан хоһоон уопсайынан куһаҕан санааттан суруллубат. Хаһан даҕаны. Ити оннук буоллаҕа. Ол гынан баран, били биһиги убайбыт суруйааччы Урсун этерин курдук ким уһунньут ол хоһоонньут диэн тыллаах кининаар. Ол аата буоллаҕына, биһиги холобура суруйбут хоһооннорбут Дьэ миэнэ холобура хас да кинигэ буолта буолуо, ол гынан баран сиппэккэ хаалбыт, ситэ суруллубакка хаалбыт. Чэ мин дьоҥҥо таһаарарга итэҕэс дии санаабыт оннооҕор өссө элбэх буоллаҕа дии. Ол иһин ону маннык чочуйуу ол хоһооҥҥо биир саамай дьэ уустук уонна бу эн үүнэн үрдээн тахсаргар ол биир таһыма ол буолар дии саныыбын мин. Онон мин бу маны хуруйбут киһиэхэ бастатан туран хоруйаргын бараҕыма диэхпин баҕарабын. Баҕар били телевизорынан бэйэтин көрө олорор ол хаһаанын. Иккиһинэн буоллаҕына дьэ ол чочуйуу диэни үчүгэйдик туттуохха наада. Тылы хайдах таба туттууну, этиигэ хайдах туһаныыны дьэ итини хайыахха наада. Дьире ким ким чочуйда? Доттор. Дьиэрэ, олох чочуйбатахпыт долгуйан хааллахпыт эфир буоллаа дии. Чэ, Людмила Федоровна бэйэм. Мин бол бэйэм көннөрүн көрбүтүм, Руслан Николаевич баһаалыстастаан да. Сүппэт сайдар аналлаах, өлбөт өйбүт түмэлэ, кэнчээрибит кэскилэ үйэлэргэ дуорайыа, ийэ тылбыт айылгыта сырдык ыраас, чап-чараас, ол эрээри халыан быһыы күөнтүүр суостаах күнүгэр өрө күүрэр, чымаан тыынныыр, сытыы кылыс күөннэнэр. Ийэ тылгын күн тыын курдук кэлэр кэскили тускулаан, харыстык тутан үрүҥ тыынын харыстаһыҥ, өллөйдөһүҥ. Ой, наһаа үчүгэй. Олус үчүгэй хоһоон буолла дии. Айаһын Баҕа санаа курдук. Баҕа санаа курдук дии киһиэхэ холобура туохта харыста, таптаа, үөрэт диэн. Олус үчүгэй, дьулухан махтал, Людмила Федоровна. Салгыы ким кэпсиирий? Биһиги куорат эйгэтигэр олорор учууталлар, дьоннор сахалыы саҥабыт дьэ тупсарын туһугар араас ньыманы дьэ туһана сатаан үлэлиибит. Оттон ситимнээх саҥаны сайыннарыы диэн хайысханан мин үлэлии сатыыбын. Биһи оскуола буолан, учуутал хайысхалаах буолан биһи оҕолорбут оттон сахалыы саҥараллар, сахалыы кэпсэтэллэр уонна сахалыы суруйаллар даҕаны араас ити тэрээһиннэргэ барытыгар көхтөөхтүк кыттабыт эрээри, син биир бу биһиги классик суруйааччыларбыт айымньыларын хайаан даҕаны хайда эрэ гынаммыт оҕолорбутун тиэрдиэхтээхпит диэн ааҕалларын ситиһиэхтээхпит диэн санаанан салайтаран мин дьэ бу Амма Аччыгыйа сааскы кэм романынан, бөдөҥ айымньытынан быйыл оннуттан кини үбүлүөйдээх сыла буолара буолар. Эмиэ онну буоллаҕына үлэлэспитим иһин балай да буолла. Уонна дьэ түмүгэр буоллаҕына дьэ туох эрэ дидактическай материал курдук туох эрэ кинигэ таһаарбыт киһи дуу хайдах дуу диэн былааннаабытым ырааттыгына кыаллыбакка турар. Сөп инньэ гынаммын бу маннык ол ситимнээх саҥаны сайыннарыыга оҕолор били Айымньыны ааҕарбытыгар тылы-өһү олох өйдөөбөттөр. Уустаан-ураннаан саҥарар этэр тылларбытын оҕолор өйдөөбөттөр. Ол иһин буоллаҕына ааҕыыт мөлтөөһүнэ биир туга онноһутар, уратытанна, биричиинэтэ төрүөтэ онноһутар диэн этиэххэ наада. Ол иһин буоллаҕына дьэ бу тылдьыты тылдьытынан үлэ, үлэ сатабыла диэн буолар. Тылдьыты таба туһанан бу Холобура мин тиэкис эһиэхэҕэ быһа тардан биэрдим. Алаас алааһы ойуулааһын. Кэҥэлдьи алааһы алааһы ойуулааһын диэн оҥорон буоллаҕа дии. Кэрчиги ааҕыҥ, көппүт тыллары сөптөөх сиригэр туруоран биэриҥ. Уонна тылдьытынан суолталарын быһаарыҥ диэн. Онто үһүс сорудах баҕар балааһы хайдах көрөрбүтүн Кэрчикпит буолла бу бар дии. Илин диэки бардаххына кэҥэлдьи алаас, арҕаа диэки хаамтаххына эргиттэ алаас, ытык эбэлэр диэн. Олох Биһи хаамай таптыыр аймыыбыт. Туох амма чыгыйа сааскы кэмин олох дьикирдик хааспытан чугаһаан дэрэр. Онон дьире токуйдаан эрэ туох тиэн буолар илин диэки бардахтын кэлдьил арҕа диэки хамтахтын эргитталаас. Ити көппүт туох кэҥэлдьи. Аха. Кэҥэлдьи хайдах сирий? Кэҥэлдьи бардаххына Анна Даниловна? Кэҥэлдьи сыһыы сыыһы сыһыарбатах, хонуу хомураҕа хоннорботох диэбит курдук үтүө дойду. Хоту кырыытыгар хамыйаҕынан эмти быһан ылбыт курдук кэлтэгэй төбөлөөх соҕотох сүдү булгунньах үллэн турар. Кэҥэлдьи кэтит иэнэ саас эрдэ күөх кырыһынан, баҕа батаһынан, сылгы туйаҕынан, алтан отунан мичилиспит ньалыар уулар тэлгэнэллэр. Араас өҥнөөх. Араас өҥнөөх алтан отунан киэргэнэллэр, алааска нэһилиэк аҥарын сылгыта ынаҕа тоҕуоруйар, көтөр кынаттаах эгэлгэтэ эргийэ көтөр. Итинник буоллар. Араас өҥнөөх сир-сибэҕинэн диэн буолбатах да. Анна Даниловна олох чахчы Араас өҥнөөх сир-сибэҕинэн диэн буолбатах да. Араас өҥнөөх сир-симэҕинэн. Маладьыас. Анна Даниловна, дьэ ытыспытын таһына. Аны туран иккис сатабыла буоллаҕына дьэ бу тыллар хөп көппүт тыллар суолталарын этиэхтээххит. Дьэрэ хонуу диэн. Сыһыы. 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 Бааһына диэхпитин сөп. Ырааһыйа диэхпитин сөп. Булгунньах. Үрдээн. Томтор. Томтор. Алаас ортотугар үрдээн тахсар сир баар. Иэн. Кэтитэ. Иэн. Кэтитэ. Аа, сүрэх иэнэ кэтитэ да. Кырыс. Сир ото араҥата. Сибиһэ буолбут. Хара буордаах, үрүт өттүгэр саҥа араҥата буолар саҥа бүгэн эрэр күөх. Сөп. Алаас сиксигэ. Алаас кытыыта бу. Кытыыта. Дьэрэ, аны дьэ сибэккилэрбитин билбэппит ээ биһиги. Аатын да Ньургуһуммутун билэбит. Ньургуһуммуту хардаанабытын эрэ билэбит, атыны билбэппит. Ол иһин буола маннык айымньылартан биһиги ааҕаммыт ырытыһан, тылдьыттан көрөн баһаары үөрэниэхтээх. Баҕа батаһа диэн. Батас курдук. Ирис курдук хибеккилердээх үнэй. Тыл суолтатын баһаардыбыт. Билигин Марьяна Николаевна ону биһигини тургутан көрдөтүннэ. Дьэ Марьяна Николаевна улахан махтал, кырдьык даҕаны биһи тылбыт суолтатын хайаан да билиэхтээхпит, саҥарыахпыт, инэн толкуйдуохтаахпыт. Дьэ, халгы Ульяна Васильевна. Мин саҥа бу сайдыылаах олох ирдэбилинэн оскуолаҕа үлэлии кэлиэхпиттэн компьютернай араас технологиялары үлэбэр туһаныахтаахпын, туттуохтаахпын диэн сыаллаах-соруктаах үлэлии сылдьабын. Ол курдук дьо олох сайдан истэҕин аайы араастан араас ньымалар киирэн иһэллэр дии. Аны быйылгы сылга дьэ бу дойду үрдүнэн хамсык турда. Аны эһигиттэн ыйытыахпын баҕарабын. Эһиги дьэ бу тэрээһиннэргитин маннык күчүмэҕэй кэмнэргэ хайдах ыыттыгыт, ыытаҕыт? Ыраахтан олорон ыытабыт буолла. Ыраахтан олорон. Онлайн буолла. Кырдьык даҕаны бары бу тэрээһиннэрбитин эрэ буолбакка, уруоктарбытын кытта ыраахтан олорон үөрэттибит дии. Онтон быйылгы үөрэх дьылыгар маарыын этэн аһарбыппыт курдук мин аҕам Баһылай Уйбаанабыс Буоһукап, Баһылай Босяк 75 сылын туолар сыла Босиковскай ааҕыылары тэрийэн ыыттабыт. Олунньу аҕыс күнүттэн 13 күнүгэр тиийэ. Дьэ бу хамсык турбутунан сибээстээн быйылгы ааҕыыбыт олох ураты таһымнаахтык барда. Ол курдук барыта интернет ситимин нөҥүө. Мин бүгүн эһиэхэ кэпсиэхпин баҕарабын бу тургутар ньыманы хайдах туттуохха сөбүй диэн араас ньымалар бааллар онлайн Google тест диэннэр баалларын бары бэркэ диэн билэҕит дии учууталлар үлэлэригэр туһаналлар оҕо билиитин тургутарга. Ону таһынан дьэ бу онлайн тест пад диэн эмиэ баар эбит. Маны оҕолор билиилэрин тургутарга уруоккары туттубакка өссө ити бүтүн куорат, өрөспүүбүлүкэ таһымыгар эмиэ туһаныахха сөп. Ол курдук Босиковскай ааҕыыбыт биир көрүҥэ бу тест пад нөҥүө Баһылай Уйбаанабыс Буоһукап, Баһылай Босяк олоҕун, айар үлэтин төһө билэллэрин тургутар. онлайн биктэриинэ ыытабыт сөп. Дьэ бу маны хайдах ыытыахха сөбүй диэн ыйытар эбит буоллаххытына, тест пат диэн баар. Тас көстүүтэ маннык, дьэ бу араас тургутуктары оҥоруохха сөп. Бу туһунан мин кылгастык билиһиннэриэхпин баҕарабын. Холобура, хас биирдии киһиэхэ бу маннык регистрацияланан киирдэххэ маннык сирэй арыллар. Онно араас тургутуктары оҥорон киириэххэ сөп. Холобура, оҥорор эбит буоллахпытына бу добавить диэн киирэбит. Хас даҕаны араас тургутук оҥоруохха сөп, онтон биһиэнэ образовательный диэн добавить диибит. Бу манна ааппытын киллэрэбит аһаарба. Бүгүн биһиги төрөөбүт тыл туһунан кэпсэтэрбит быһыытынан төрөөбүт тыл диэн ааттыаҕын. Бу тургутугум арыллан кэллэ. Көрөрбүт курдук сабыылаах турар. Маны арыйыахпытын сөп оҥорон бүтэн бараммыт. Бу аллараа түһэммит да ыйытыыларбытын манна киллэрэбит. Онлайн Google тесттэн туоҕуратылааҕый диэбит буоллахпытына, кыаҕа быдан элбэх. Ол курдук бу элбэхтэн биири талыы, элбэхтэн элбэҕи талыы, сыыппараны, тыл, этиини киллэрии бааллар. Ити Google формаҕа эмиэ итинниктэр бааллар. Манна үчүгэйэ диэн мин сөбүлүүрүм установить соответствие диэн. Ол аата бу сөп түбэһэри булан туруоруу диэн дии. Холобура ханнык сорудаҕы туруоруохха сөбүй? Хоһоон хоһооннор ааптардарын бул диэн холобура сорудахтыахпытын сөп. Бу манна араас хаартысканы, ойууну бичиги барытын киллэриэххэ сөп. Бу өттүгэр буоллаҕына мин хоһооммун суруйабын. Төрөөбүт төрүт тыл сөрүүн сүөгэй курдук. Иккис хоһоон Сахам мандар саҥата диэххэ дии. Мандар, мандар да? Мандар диэн сурулла сылдьар автор тугар. Уонна мин күүстээхпин төрөөбүт тылбынан. Сөп. Бу хоһооннорбутун суруйдубут, онтон бу аллараа өттүгэр ааптардарбытын суруйабыт. Уонна күндэ хоһоонуттан киллэрдибит дии, күндэ. Аны бу сөптөөхпүтүн манна туруоран биэрэбит. Төрөөбүт төрүт тыл сөрүүн сүөгэй курдук диэммит күндэ хоһооно үстиибит. Бу Сэмэн Данилов, бу Баһылай Босяк. Уонна сохранить диибит. Оччоҕуна дьэ бу маннык араастаан оҥоруохха сөп. Бу тест бааты тоҕо сөбүлүүбүн диир эбит буоллахха, холобура ити аҕам аатынан Бочковскай ааҕыыга бу онлайн биктэриинэ ыытабыт дии. Бу манна кыайыылаахтар тута добун суруктарын, хайҕал суруктарын ылаллар. Онон үчүгэй. Ол хайҕал суруга игин барыта киирэн турар. Онно хас баалтан хас баал ылбыта, хас быраһыан сөптөөх эппиэти ылбыта барыта көстөн турар. Уонна сыана эмиэ бэйэтэ туруорар. Холобура уруокка туттар эбит буоллахха, хас эрэ быраһыан сөп эбэтэр баалын ахсаанын да туруоран биэриэххэ сөп, хастан эрэ хаска эрэ диэри сөпкө эппиэттээбит буолла. Түөт, биэс, үс диэн ча араастаан. Онон бүгүн араа туталлара болоҕолор дии. Кыайыылаахтар бүгүн биллэр буолуохтаахтар. Ульяна Васильевна хүрдээх интириэһинэй туу көрдөрдүҥ, эми ньыманы көрдөрдүҥ. Махтал буоллун. Бу курдук күндү доҕоттор биһиги учууталларбыт манна биһиэхэ студия кэлбит учууталларбыт сатабылларын көрдүбүт, сүрдээх интэриэһинэй тылы үөрэтэрбитигэр кырдьык даҕаны бу наһаа көмөлөһүөҕэ. Онон олох бэйэтэ тус интэриэстээх киһи хайаан даҕаны мантан бэйэтэ бу туһанарын олоҕор күннээҕи олоҕор үөрэнэригэр туһанарын хайаан даҕаны булан ылыаҕа туһаныа диэн биһиги эрэнэбит. Уонна дьэ күндү доҕоттор биир интэриэһинэй туох баар эмиэ эһиэхэ эһигини кытта ону хайаан да ырытыһыахпын баҕарабын. Ол курдук биһиги бу кэнники кэмҥэ араас бу тугунан били ситиминэн ити төлөпүөн, WhatsApp, интернет игин ситиминэн да туох бөҕөтө көрөбүт. Араас омуктар саха тылынан наһаа да үчүгэйдик саҥараллар диэн дьэ сөҕөбүт аҕай. Оттон биһи бэйэбит буоллаҕына бу республикатыгар олорор дьоннорбут бэйэбит дьоннорбут буоллаҕына аны сахаларбыт сахалыы саҥарбаттар диэн кыһыйабыт диибит да. Дьэ итиннэ холобура кэлэн ити туһунан кэпсэтэр эбит буоллахха бу атын омуктар үөрэтэллэригэр биһи тылбыт хайдаҕый? Дьэ Рустам Николаевич эн итиннэ туох дии саныгыный? Итиннэ билим бу үөрэх этэринэн биһиги тылбыт түүр омук тылларыгар киирэр уонна бэйэтин тутулунан, бэйэтин уратытынан биир саамай уустуктара диэн. Кини түһүгэ элбэҕинэн, саҥа чаастара арааһынан били тэнийбитинэн игиннэн уонна били хайдан кэлбит уратытынан холобура ити диптон диэн уһун аһаҕас дорҕоон диэн биһиэхэ эрэ баар түүр омук тылларыттан. Инньэ гынан бииринэн үөрэтэллэригэр уустук курдук биһиги толкуйдуубут. Онтон иккиһинэн буоллаҕына ити билигин туохтар диэн бааллар дии блогердар диэн туох да олох били эмиэ даҕаны маннык эмоция өттүттэн көрөннөр маннык тугу эрэ маннык оҥорон таһаараллар иккиһинэн туох эрэ үчүгэйи оҥордохторуна эмиэ дьон киһи түргэн баайтык ылынар дьонноро олор били тугу барытын чинчийэр идэлээхтэр ол кэлэн саха тылын ити үөрэтин көрбүт биир аатын умнан кэбистим үчүгэй баай саха тылын билэҕин дуо билигин кэпсиэм диэн кылгас ролик оҥорбута баар ол көрдөххө били аныгылыы уонна бэрт өйдөнүмтүө курдук бэриллэр. Ол аата биһиги отон наадыйбыт киһи наар кытай тылын үөрэтиэн сөп буоллаҕа дии. Инньэ биһи Оны үөрэтиэххэ сөп. Онон үөрэтиэххэ сөп буоллаҕа. Киэтин өһөптиэ. Аха. Итинне холобур ити турактар батта бу турактар үөрэтэллэрин биһи бары билэбит дии. Мин биһиги оскуолабытыгар мин ыҥыран турабын Умит Шахины. Кинини концертга көрбүтүм үөрэнээччим музыкальнай училищеҕа үөрэнэ киирбитэ Наташа Заровняева уонна икки учууталын Татьяна Степановнаны уонна миигин ыҥыран кэнсиэригэр сырытыннарбыта. Ол онно Үмит Шахины көрөн аан бастаан көрдүм, соһуйдум аҕай уонна ровно биһи кэннибитигэр кэлэн олорбута. Онно мин кинини кэпсэтэммин оскуолабар ыҥырбытым. Уонна наһаа элбэх тэрээһиннэрбитигэр уонна кылааһынан көрсүһүүлэргэ үөрэтэр оҕолорбун барытын көрүһүннэрбитим. Миэхэ эмиэ кылаас үс гыммыт биирэ диэтэхпинэ сыыспатым буолуо, олох нууччалыы саҥарар оҕолор бааллар. Ону боннооҕор туора киһитэ биир да тылы нууччалыы кыбыппакка наһаа үчүгэйдик саҥарар киһини билигин ыраастык саҥарар. Билигин Турцияҕа олорор, кинини кытта билсэбит, куруутун эҕэрдэлэһэбит, дьэ сүрдээх үчүгэйдик, дьэ хомоҕой тылынан сахалыы эҕэрдэлиир. Бу туох эмиэ кэлэрэ буолуо диэн эрэнэбит төрөөбүт тыл күнүгэр. Интернет ситимигэр бартыгар баар быһыылаах Инстаграмҥа, Фейсбукка онно бартыгар ити сахалыы хаҥарарынан олох киһини сөхтөрөр. Ото уонна үөрдэр даҕаны. Биһи билигин боллаҕына кылгас туох көрүөхпүт. Бу биһиги туохпутугар Дьокуускай куоракка эмиэ нуучча оҕолоро эмиэ үөрэтэллэр сахалыы. Ол туһунан кылгас туох көрүөхпүт. Билигин видео көрүөхпүт, сюжет курдук. Ребята, используя эти слова, составьте, пожалуйста, предложение. Қарынан, сөмөлөтүнэн, массынанан, тыынан. Делаем. Закончили? Да. Ага, начинай, Женя. Москубаҕа самолетунан көтөбүт. Москваҕа самолетунан көтөбүт. Дачаҕа массыынанан барабыт. Дачаҕа массыынанан барабыт. Самый сөп, молодец. Аня. Мин тынан устабын таһырдьа харнан оонньуубут. Первое предложение еще раз прочитай. Мин тынан устабын. Мин тыынан устабын. Угу. Второе предложение. Таһырдьа харынан оонньуубут. Таһырдьа хаарынан оонньуубут. Маладьыастар оҕолор, бу этиилэри олус үчүгэйдик толкуйдаатыгыт. Марианна Николаевна ити итиннэ буллаҕына бу эн маарын эмиэ эппитиҥ дии биирибит саҕалантыр бу оҕолор бу нуучча оҕолор үөрэтэллэр диэн оскуолаҕытыгар дьэ ол туһунан кэпсээ эрэ. Биһи оскуолабытыгар аан бастакынан ити нуучча оҕолорун саха тылыгар кэпсэтии саха тылынан сахалыы тылынан кэпсэтии таһымыгар үөрэтии хайысхата бастаан эксперимент быһыытынан барбыта үһү. Онтон салгыы өссө бастакыта ахсыс оскуола диэн этэ үһү. Онтон салгыы биһиэхэ барбыта биир сыл үөрэтэммит Лидия Константиновна Избековалыын үөрэтээччиппит Тамара Ивановна Петрова салайааччылаах этэ. Так, онон онтон саҕалаан ол саҕана наһаа олус күүркэйэн туран өрө көтөн тураммыт дьэ үөрэппиппит. Оҕолор наһаа үчүгдүк ылыналлар, үөрэн-көтөн баҕаран туран үөрэтиэхтэрин наһаа баҕараллар. Сөп, оттон билигин буоллаҕына туох ити ФГО сигин киирбитинэн сибээстээн араас үөрэх иҥин үөрэхпит сайдан иһэр буоллаҕа диэн экономик буоллаҕына ити эбии чаас быһыытынан барар сорох үөрэх эбии үөрэх быһыытынан оннуттан үгүс оскуолаларга биир үөрэтэ олороллор оннуттан бу хайысхаҕа үөрэх учебниктар үөрэх кинигэтэ иһин таҕыста программа эмиэ таҕыста ити барыта уонна бу биһиги учууталларбыт аны туран бэйэлэрэ ааптардар саха кластерыгар били үөрэх кинигэтин эмиэ үлэлэһэн таһааттардылар саха тылыгар уонна литературатыгар Людмила Федоровна Малукова, Анна Федоровна Савинова саха литературатыгар үлэлэспиттэрэ 91 кылааска. Онтон буоллаҕына бу нуучча кылаастарыгар саха тылыгар буолла Попова Мария Матвеевна үлэлэспитэ. Онтон буоллаҕына нуучча кылаастарыгар дьэ элбэх учуутал үлэлэһэн турар. Биһиэхэ сахалыы билэр буолан баран, кыбыстан саҥарбат дьоммут наһаа элбэх. Биһиги кинилэр сыыһа саҥардахтарына күлэн алларастаһар идэлээхпит. Ол иһин дьоммут буолан төптөрүтүһэн хаалаллар, онон истэллэр уонна хаһан да саҥарбаттар, нууччалыы эрэ саҥараадьаллар. Ону биһиги буола бу дьоммутун дьоммутугар көмө буолан, бу дьоммутун күлүү гыммакка ким баҕарар уулуссаҕа да, автобуска даҕаны, оскуолаҕа да буоллун, кинилэр хайдах да саҥардыннар, сахалыы саҥардыннар эрэ диэн тугу быраабыланы тутуһан бу дьоммут өйөөтөхпүттэн баҕар кинилэр төптөрү сахалыы үчүгдүк саҥаран киирэн барыахтара дии. Маннык киһи олус элбэх. Ону биһиги ол сыыһаны оҥоро быһыылаах күлэбит. Мин санаабар эмиэ оннук төһөнөн элбэх киһи аҥарар, уонна ити омуктар аҥараллара кырдьык наһаа туох умсугутуулаах уонна ону холобура тэҥнээн көрөн бу биһи олорбут эдэр ыччат тоҕо мин саҥара уохтаахпыный, тоҕо турок аҥарыахтааҕый, тоҕо венгр аҥарыахтааҕый? Мин эмиэ мин өссө ордук үчүгэйдик аҥарыахтаах буоллаҕым диэн баҕаран туран кини бэйэтин тылын үөрэтэн аҥарыахтаах уонна буоллаҕына биллэн турар бу тылы үөрэтиигэ атын дьон аттыгар баар бу туохтар неме көҕүлүөхтээх дии саныыбын сөп оччоҕуна биирдэ кырдьык этэргэ дылы биһиги бары бу тылбыттан төрөөбүт тылбыттан сайа саҥарар буолуохпут оттон этэллэр дии тыллаах киһи өлбөт диэн тыллаах киһи тыыннаах диэн Оннук да Хүрдээх олох туох тыыннаах холобур буолан бу омуктар хаҥараллара хүрдээх үчүгэй холобур дии саныыбын. Дьэ, аны билигин былааннарбыт туһунан кэпсэтиэхин күндү доҕоттор. Бу биллэн турар былааннар элбэх буолуохтаахтар. Бу сылга дьэ хамсык кэм ааста. Билигин оҕолор дьэ оскуолаҕа кэлэн үөрэнэн эрэллэр. Бу кэмҥэ эһиги дьэ тугу былаанныгытый? Аан бастакытынан дьэ оҕолоргутугар бу дьылга туох ураты бэлиэ түгэннэр баалларый? Араскыта Ульяна Васильевна эн биллэн турар бу аҕан юбилейынан Василий Босяк юбилейынан тэрээһин бөҕөтө буолаары турда бұл. Эппитим курдук тэрээһин бөҕөтө былааннанан турар. Ол курдук өйтөн суруйуу, айар дьоҕурдаах оҕолорго аналлаах айар үлэ күрэҕэ, Баһылай Босяк олоҕунан видеороликтар, киинэ, кыра тэттик киинэлэри устан ыыталлар, оскуолалар уонна ити биктэриинэ, онлайн биктэриинэ. Уопсайынан сүрдээх элбэх үлэ киирэн эрэр. Быйыл биһиги республика таһымыгар тахсаммыт да Киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин араас муннугуттан, барытыттан, Амматтан, Чурапчыттан, Тааттаттан, Бүлүүттэн, Үөһэ Бүлүүттэн, ону таһынан араас улуустартан үлэлэр киирдилэр. Онно саамай бастыҥ үлэлэр Босяк Кэриэспин ыһар кырыһым диэн кинигэтэ бэлэмнэнэ сылдьар, ол кинигэҕэ киллэрэр баҕалаахпын. Уонна түгэни туһанан бу Баһылай Уйбаанабыһы кытта араас кэмҥэ бииргэ алтыспыт дьоннортон ахтыы хомуйабын диэн этиэхпин баҕарабын. Ахтыыларгытын, санааларгытын, баһаалыста, миэхэ ыытаргыт буоллар кинигэҕэ киирэн хаалыахтара этэ. Махтал, Ульяна Васильевна, дьэ уонна өссө кими тугу этиэн бар туох уратыны бэлиэни бэлиэ түгэни этиэн баарар бүгүн Мария Николаевна да? Дьэ биһиэхэ ахсыс чыһылаттан саҕалаан сүүрбэ чыһылаҕа диэри олунньу ый бу сыл дьэ ол оскуолаларынан олус элбэх тэрээһин ыытыллаары турар. Ыытылла сылдьар. Бу бүгүн аҥардас бүгүн ылан көрөр буоллахха, Олоҥхо Олимпиадата барда. 11 чаастан саҕалаан ситим нөҥүө барда. Бэҕэһээ өс хоһооннорун Олимпиадата буолбута. Биһигиттэн уопсайынан бу уопсастыба тэрилтэлэрин кытта, университеты кытта, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университеты кытта, мусуойдары кытта, библиотекалары кытта бииргэ үлэлиибит. Онон онно буолар араас тэрээһиннэргэ барытыгар кыттабыт. Хомуур диктант буолуоҕа, айар үлэ күрэҕэ буолар, чэ элбэх олох. Тэрээһин олус элбэх. Бу былаан барыта туохха таххан турар, былаан ситим нөҥүө таххан турар, тарханан турар. Онно баһаалыс. Олус үчүгэй. Аха, дьэ өссө ким тугу эбэн этэрий? Биһиги саамай кэтэһэрбит диэн ыһыах. Биһиги оскуоланан ыһыахтыыр идэлээхпит, класстара буолан, онно буоллаҕына нуучча класстара ымсыыран бэл олор бассааччылар. Ол ону биһиги бу хамсык ааһан, ыам ыйын бүтэһигэр, ол дьиннэ ыһыахтыыр сир таһыгар, кытыытыгар онно ыһыахты барарбытын үрдээн кэтэһэбит. Уонна биллэн турар, ити туох баар тэрээһиҥҥэ барытыгар кыттан иһэбит. Тыыннаах тыл бырайыагынан ити Таатта улууһун кытта үлэлэһэбит. Онно эмиэ ситим нөҥүө араас тэрээһиннэр ыытыллаллар. Уонна быйыл улахан бу куорат оскуолаларын оҕолоругар анаан, учууталларыгар анаан улахан ыһыаҕы тэрийиэхпит. Ыһыах. Дьэ, наһаа үчүгэй олох бу ыһыахпытын олох ахтыбыппыт наһаа биллэр. Бука бары ыһыахха быйыл хайын барар барыахпыт диэн олох эрэнэбит күндү доҕоттор. Уонна дьэ бэйэҕит кылгастык олох биирдии тиинэн баҕа санааларгытын этэн кэбиһин бүгүҥҥү бу бэлиэ күнүнэн төрөөбүт тыл күнүнэн күндү учууталларга. Күндү көрөөччүлэр, бука диэн сахалыы кинигэни, сахалыы биһиги суруйааччыларбыт айымньыларын ааҕыҥ. Биһиги аахпат буоллахпытына, биһи оҕолорбут эмиэ аахпат буолуохтара. Онтон бука бары ааҕар буоллахпытына, биһиги сахабыт тылын кэскилэ киэҥ, дэри диэн дэлэгэй буолуо диэн мин эрэнэбин уонна ол санааны эһиэхэ тиэрдэбин. Күндү көрөөччүлэр, бу сахалыы куту иҥэрэргэ дьиэ кэргэн бастакы миэстэҕэ турарын умнумаҥ, оҕолоргутун кытта бииргэ үлэлэһэн, сахалыы тыыны иҥэрэргэ, куту-сүрү иҥэрэргэ, сахалыы тылы биллэрэргэ кыһаллыҥ. Күндү төрөппүттэр, эһиги баһаалыс бука диэн оҕолоргутун төрөөбүт тылларыттан тэйитимэҥ, төрөөбүт тылларыттан араарымаҥ, нууччалыы кылааска биэримэҥ, төһө кыалларынан сахалыы кылааһы астара сатааҥ диэммин көрдөһүм, баҕарыам этэ. Хас биирдии киһи, хас биирдии саха киһитэ өйдөөн туран оҕотун сахалыы иитиэхтээх, сахалыы олоҕунан олоруохтаах, сахалыы өйүнэн өйдүөхтээх, сахалыы сайдыахтаах уонна норуотун инникитин оҥоруохтаах диэн биһиги бука бары ытыктыыр, сөбүлүүр, убаастыыр киһибит Багдарыын Сүлбэ 1999 сыллаахха Ийэ тыл конференциятыгар эппит тылларын эһиэхэ тиэрдиэхпин баҕарабын. Сахабыт сирин сарсыҥҥытын салайсыахтаах кэнчээри ыччаттарбыт. Төрөөбүт тылгытын таптаан, төрөөбүт тылгытын умнумаҥ, төрөөбүт тылгытын үөрэтиҥ, төрөөбүт тылгытын төһө үчүгэйдик билэргититтэн эһиги сайдыыгыт тутулуктааҕын умнумаҥ. Төрөөбүт тылгыт нөҥүө билим араас эйгэтин барытын баһылыыр кыахтааххыт. Дьэ, күндү доҕоттор, бүгүн биһиги кырдьык даҕаны бу Төрөөбүт тылбыт күнүнэн өссө төгүл эһигини эҕэрдэлиибит уонна бүгүн кэлбит бу саха тылын уонна литературатын учууталларын бука барыларыгын эҕэрдэлиибин уонна эһиэхэ ис сүрэхпиттэн махтанамын сүрдээх интэриэһинэй умсугутуулаах кэпсэтиигит, кэпсээҥҥит иһин, сатабылгыт иһин уонна дьэ күндү доҕоттор кырдьык даҕаны сахабыт тылын таптыаҕын, сахабыт тылын үөрэтиэҕиҥ уонна дойдубутун эмиэ таптыаҕын, оччоҕуна биһи сайдыахпыт, оччоҕуна биһи атын омуктартан хаалсыахпыт суоҕа, оччоҕуна биһи дойдубутугар дьон кэлэ туруоҕа кырдьык даҕаны наһаа сайдыылаах уонна үтүө-мааны омук эбит диэн. Инньэ диэн тураммын күндү доҕоттор бүгүн биһиги биэрибит бүтүтүгэр биһиги эһиэхэ анааммыт саха норуота таптаан истэр норуот ырыаһыта Дмитрий Иванов толоруутугар Христофор Максимов ырыатын бэлэхтиибит. Төрөөбүт төрүт тылбыт күнэ үүнэн үрдээн кэлбитинэн күндү телевизоры көрөөччүлэр. Эһиэхэ анааммын Христофор Максимов Намылыһар хатыҥнар диэн ырыатын истэргитигэр ыҥырабын. Нарыннан чылалалах намылыйар хатыҥым көмүстүйэр төбөтүн күнүн уотуратын сиэдэрэйкэн сэбирдэҕин сүккэр тыалын таратыам. Нарыннан чылабалах намылыйар хатыҥым оҕороттох күөнүгэр оҕом аймаҕонньотун лабаларын иһигэр чыычаах мустан ыһыллатын лабаларын быыһыгар чыычаах мустан ыһыллатыа. Нарыннан чылабалах